Kiban huköm tatinggai amar ma'ruf nahi mungkar? Desya besar. Tapi nyan menurut man istata'tum. Bèk anarkis. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf, nyan perintah Allah untuk tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, bukan dengan kekerasan. Yang paling mangat tegak, yang paling mangat dan mudah menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar adalah dengan memberi ilmu agama. Nyan paling mangat. Karena pakon terjadi pelanggaran, pakon hana udép amar ma'ruf nahi mungkar, karena ureueng hana pemahaman. Berarti cara menerapkan amar ma'ruf nahi mungkar yang paling tepat sasaran, maka hidupkanlah ilmu agama dalam kehidupan geutanyoe. Ha, sabab tajak udép amar ma'ruf nahi mungkar, tajak razia ureueng peubuet salah, tajak tham ureueng peubuet salah, sedangkan ureueng nyan hana tapeurunoe, tatham uroe nyoe teungoh jak lom. Ha. Hana peubeuet ureueng, ureueng han tem jak beuet, itulah mungkar yang sebenar-benar mungkar. Karena dasar lahé mungkar gara-gara hana jak beuet. Ha, ka lheueh agoe, ka lheueh kujaweueb agoe. Nyoe peutanyaan terakhir, pakon watèe geutalkin manyèt geukheun binti, kon geukheun bin? Ka lheueh kujaweueb tadi. Ha, berarti na bak keureutah hana lôn kalon. Wallahu a'lam, kaji nyoe. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajmain wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada wal salihin wa alihi wasahbihi ajmain wa ila malaikatil muqarrabin. Wa ila arwahi abaina ummahatina wa ajdadina wa masyayikhina wa syuyukhina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ighfir lana wa lahum ya Allah, ighfir lana wa lahum ya Allah, ighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa syuyukhina wa limuallimina kullihim ajma'in wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat aina ma kanu wa kana kainu simika ya rabbal alamin. Bijudika wa karamika wa bibarakati nabiyika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bibarakati surati Al-Fatihah. Ya rabbal alamin, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Leubeh kureueng, kureueng na leubeh. Seubeuna jih bunoe, dalam reuncana awai, lôn keuneuk pakat ureueng droen bandum meusiat untuk tameudoa bersama kepada ureueng syik geutanyoe bandum dan leubeh-leubeh kepada arwah para syuhada dalam musibah tsunami. Tetapi karena watèe han sép, ka tapadai tanyoe walaupun han sép, tapi ka takirém tanyoe sikrek Fatihah kepada mandum arwah saudara geutanyoe, mak tanyoe, ayah tanyoe, kakak tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah selama 20 thon nyang ka u likot. Hai mak, hai bang, hai kakak-kakak lôn, nyoe keuhidupan nyang beutôi nyan keuh meunan. Udép tanyoe nyang donya lahé tok, hakikat udép tanyoe singoh uroe kiamat. Udép lam donya lagèe udép gob, tapi geuyue seutôt ureueng nyang ka woe bak Allah. Ha, tanyoe udép lagèe udép gob, gob udép tanyoe udép, gob mita péng tanyoe mita péng. Tapi han geubi seutôt ureueng udép. Tanyoe nyang mantong udép bèk taseutôt ureueng udép. Soe geuyue seutôt? Geuyue seutôt ureueng nyang ka meuninggai. Artinya, geuyue kalon ureueng nyang ka meuninggai nyoe kiban keujadian watèe gobnyan ka meuninggai. Hebat-hebat that ureueng awai, tapi dumpeue geutinggai. Dan nyoe juga lagèe nyan. Maka beusadar droe teuh, beutatem ibadat, bèk lé tatinggai seumayang, bèk lé tameupaké-paké, bèk lé tameudawa-dawa. Insya Allah, beugeupeuselamat tanyoe lé Allah donya dan akhirat. Nyang